kurban goríbou, ekbar douk ba goru uggúa douk, zendilla óibou, ze name, nam ki hoó foré né ki kurban gorébar cómot íbar nam diya foribó né ki, masalan, omukolla goráidde, endilla hoó foré né ki, naki ar niyot gorí 24 gonta maincóttu beci beci añí proud. Háttu tolla zendilla óibou. Kintu íba Bangladecór rate or modde goru uggúa kini gorí felaile, eçé ar añí eçé táki di, añí to tuáñgor decót táki masalan, íba ada ói zargói né. Naki añár e decór modde uggúa ek borator hodún hóssa de, edún tiañ furussa bor di fara foribó. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran o samiin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanottún añár uggúa maáf cáfe ekkán beci cúndoijja sual loi házir óiye, bolke tañí sualor mazé diyan juz. Tañí sualor kúlasa óilde, ehón añára bidecór mazé así, decór mazé bái beradar muhtaj ókkol asé, tarár hañsé añára kurbani ók, sadakat ókkol di feçái. Eçé, masalan, kurbani di feçái de eçé, añára ze zagat tákir, e zagar mazé dor ekkán, uggúa sóol óileó, bák óileó, kintu añára zeçé di feçáir, eçé, eçé dor ekkán. Hál ki añára dore di feçá foribó, naki eçé dor hísafe di feçáile ói zaibó goi? Dusára sual óilde ki, ehón kurbani zibá januar zobe gorír, íba ki nam dóra foribó né ki? Hoó ze nam zikir gorá foribó né ki? Naki nam zikir no goilleó faribó? Añí onorar muúntu ar muhtaram sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram sualor juab. Awwalan, kurbani wajib otóba sunnate muakkada. Kurbanir mutalleka aimma ókkolor mabainor mazé ikhtilaf, bas imame wajib hoiye, bas kiya sunnate muakkada hoiye. E hotágan zani rakíba de, ulama ókkole ikhtilaf goijjé de ere mosalar mazé, bas kiya zodi sunnate muakkada hoile, bas kiya wajib hoile, din iyan hañsahasí, eto beci dure no. Zetará sunnate muakkada hoiye, iyan ódde wujubor dorojar mazé. Zetará wajib hoiye, iyan ódde sunnate muakkada loi, yáni beitta hotar mazé sunnate muakkada loiyóre wajib loiyóre hañsahasí, beci dure no, añára iyanor mazé confusion mazé no foriyum. Wabe? Te ehón kurbani gorón iyan otóba sunnate muakkada otóba wajib, alal ikhtilaf. Te ehón fukahaye keram ókkole, yáni ahle elom ókkole hoódde ki, ze zagar mazé zibá asé, zar uore kurbani wajib óiye otóba sunnate muakkada, íbaye zaga iyanor mazé gorón nan iyan afzol, oinno zagat di feçanottún aró. Saiya, añár báiyor sualor juab otometik aái zaibo yar hotáttun. Zibá ze zagat asé, zattún kurbani wajib óiye otóba sunnate muakkada alal ikhtilaf, íba e zagar mazé kurbani gorón, sadaka, wujube sadaka zeén asé, iín e zagar mazé gorón, iyan óilde ki afzol wa aula. Zodi zaga iyanor mazé muhtaj, fukarat zodi táke de óile. Tóile añára ze zagat así, e zaga tuáñgor dec. Oinno añárar bái beradar ókkol oinno decor mazé asé, ítara fukara mosakin ókkol, yáni muhtaj, beitta hotat. Ítarar hañsé añára kurbani di feçair, masalan, taftir saim, iftari di feçair, ar de asé zakatul fitri zibá asé íba di feçair, zakatul mal zibá asé íba di feçair. Kéyal goijjó né ki hoiye? Naam. Zodi añára ze zagat di feçair, zaga iyanor mazé muhtaj, fukara, mosakin zodi bec táke de óile, beci ahwaj zodi óiye de óile, e surotor mazé, e zaga iyanor mazé di feçanor mazé hono haraj nai. Fukahaye keram ókkole hoódde. Kintu afzol de ki, zibá ze zagat asé, e zagar mazé kurbani ók, endilla zakatul fitir ók, zakatul mal ók, ze hono sadaka. Ze zagar mazé asé, zaga iyanor mazé afzol wa aula, oinno zagat di feçanottún aró. Te ehón onor mosala, one hoódde ki añí kurbani zibá añí di feçair. Sóol ók otóba bák ók, oinno zagat. Tóile añára ze zagat así, e zagar mazé dor ekkán, ze zagat di feçáir, éçe dor ekkán. Hál ki añárar dor zibá asé, íba di feça foribó? Náki añára óde hissá uggúa éçe fafang goríyore, otóba sóol uggúa ki fafang goríyore, engori di feçai loi zaibói? Yíanor mazé añí juab diyí de foóila, yíanor mazé mosalan one ze zagat asó, e zagar mazé one nizor háte kurbani zobe gorón, yían óilde ki kurbanir asól. Ze zagat one asón, e zagat kurbani gorón, ar nizor háte zobe gorón. Hóde onottú yíanor dolil asé né ze? Naam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده، وسمى وكبر، ووضع رجله على صفاحهما. Hádis córif ibá muttafaq alaihi hádis. Buhári córifor mazé 5565 nombor, Muslim córifor mazé 1966. Tóile imam Cekhaine imamain, dunú imame, dunú cekhe hádis ibáre rewayat goijjé, hádis sahih. Hozorot Anas ibne Malik rodiyallahu taala anhu. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekkán feél, Hozorot Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu cahadot der. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kurbani goijjé. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم mane kurbani goijjé, بكبشين أملحين أقرنين. Duwá kabca, duwá dumba, sitara, hala udda dóla, cíñwala. Dunú januaroré nizor háte zobe goijjé. Nam hoiyé, samma mani nizolla, nizor ahalolla. Mane بنفسي ولأهلي en hoiyé dére. وكبر, tokbir hoiyé. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah, Allahu Akbar, eddur hoiyé. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim, en mukammal no hoibo. وكبر mani tokbir hoón eri. ووضع رجله على صفاحهما. Théngoré uor mikká goríyore, tulíyore, théngoré mozbut gorí dóri, nizor háte Rosul sallallahu alaihi wasallam zobe goijjé. Sóhi hádis. Hozorot Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu hádis ibár cahadot der. Tóile hotá ehón aiyé onor sualor juwabor mazé. Tóile ehón one hon de ki januar zibá zobe goríbo, hámaha ki nam dóra foribó niki? Kintu Rosul sallallahu alaihi wasallame nam hoiyé de hotá yián hádis ibár duara sabet. Kintu one nam no hoile hono haraj nai. Añí onoré kúlasa gorí hoiyum hotá ahérottú. Nam no hoile hono haraj nai, kintu Rosul sallallahu alaihi wasallame nam hoiyé de dehá zar, hádisor duara. Tóile nize baze nizor háte zobe goijjé dehá zar. Tóile one ziyót asé, mazé kurbani gorón, yián onolla afzol, kiyólla nizor háte one zobe goríba de. Zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé. Ar nam dóijje, nam loiyé, hálla gorér. An Halima masalan, an Hasan masalan. Endilla nam dóron, en Rosul sallallahu alaihi wasallam nam dóijje dehá zar, hádisor duara. Yián óilde ki kurbanir asól. Tóile honikiyá ek zagattú ar zagat di feçár. Ei zaga yiánor mazé hotá gom gorí kéyal goijjó, añí hoitám saidde, kurbanir asól óilde ki one ziyót asé yót gorón. Tó onor kurbani ibá oinno báiyolla, bóinolla, onor fúulla, hálalla di feçór, Bangladecót masalan. Zodi di feçáile, éçe ítara faille nam dóille hono ocubida nai, nam no dóille hono ocubida nai, hono haraj nai, yiánor mazé daragiri nai. Dóri faille bála, no dóille hono haraj nai, kurbani sóhi ói zaibói. Dusára arekká hotá one buzíbolla saiyó de, mani ret, eriyar ret loiyóre, eriyar ret loiyóre bec kom. Eriyar ret zodi hísab uggúa dile, gorur bák uggúa dile, ói zaibói né? Naam, ói zaibói goi, yiánor mazé hono haraj nai. Kiyá? One éçe di feçór de ibá, ítara bái, onottú zibá kurbani wajib óiye otóba sunnot, onor moksud de ki, añára fottí din gusto hái. Añár kurbanir gusto íni añárar egana ucíye hók. Kiyólla gusto toksim gorón moksud onor. Kintu sodaka, kurbani mani sodaka lillah subhanahu wa ta'ala. Yián ekkán ebadot. Tóile ebadot yián one zette oinno zagat di feçor, éçe yar rate hísafe one hissá uggúa, kurbani bák uggúa kiniyóre dile, onolla adai ói zaibói, hámaha onor rate íba di feçon zoruri no, zendilla niki zakatul fitir. Zakatul fitiror mazé onorattú wajib óiye, onor rate zibá asé, íba ore di feça foribó, endilla. Kintu kurbanir mazé mosala yián endilla no. Yián one bák uggúa kini dile, éçe yar rate hísafe kafi. Sóol uggúa kini dile, éçe yar rate hísafe kafi. Onorar rate diya no foribó. Há, albatta, one zodi onorar rate hísafe zodi duwa sóol fadde óile, éçe ze zagat di feçor, onor rate íba zodi di feçai, duwa sóol zodi fadde óile, ba dui bák goli fadde óile, e surotor mazé anfa, fukara masakin ókkole de asé, hajotmon ókkole beca beci faida far. Yián onolla buli fozilotor hotá. One ek bák faro, dui bák faro, sóol uggúa faro, duwa faro, zeto faro eto kurbani do Allar rastat. Fukara masakin ókkole hábo, yián hono haraj nai. One dito saile onor rate hísafe di fariba, ar de asé éçe yar rate hísafe dileo onolla adai ói zaibói. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.